La noia La noia Orgine, dove sei? Dove sei, dove sei? Si è volata? Sbagliato I figli quanti sono? I figli sono due, ciao Filippo 12 anni, ciao Angelina Quasi 6 anni Bella compiata la noia Let it be Let it be Whisper words of wisdom Che male ti fai La mia rondina è andata Con le mani ti prenderò E frasi d'amore Dovevi fare un pezzo piano in voce Out of my mind Out of my mind Oh let it be Let it be Let it be Angelina è la terza finalista di Amici Angelina tu vinci il premio della critica E lunghe giornate La pubblicità Potevo ballare con lui Ehi, ehi Dove sei, dove sei? Dove sei, dove sei? E mia rondina è andata A me mi viene la noia Angelina Quanti disegni ho fatto Italy And you have been awarded 104 points 104 points A me mi viene la noia A me mi viene la noia A me mi viene la noia Buon cuore A me mi viene la noia Alex